tienes un Smart como este, tienes este problema, chicos. Mira lo que hace. ¿Ves? Vamos a arrancar, vamos al contacto, sale todo bien, neutro, sale todo bien, ¿vale? Todo perfecto. Ya tú le das al arranque, mira. El coche arranca todo perfectamente, ¿vale? Con sus revoluciones, todo perfecto en modo eco, todo bien. Ahora viene el problema. El problema es que tú lo apagas, mira. ¿Ves? El coche en marcha. Todo perfecto y las marchas entran todas perfectamente, ¿ves? Marcha atrás. Ponemos primera. ¿Ves? Hasta la A. Vamos a poner la A. Todo bien de botoncito. Ahora el problema es que tú la paras. Quita la llave. Tú lo cierras. O si lo quieres encender rápido, mira. ¿Ves? Ya no funciona. Ya no hace nada. Ya no quiere arrancar. Y está en punto muerto. Puedes meter ninguna marcha. No te deja hacer nada. Ahora si lo dejamos en punto muerto, lo apagamos y estamos en silencio, no sé, 1 minuto, 2 minutos, más o menos. A ver si se escucha. Todavía no. Se apaga el cuadro. Todavía no. ¿Habéis escuchado? Pues ahora cuando hace ese ruido que se desconectan los relés, tú lo vuelves a poner en marcha. Mira. Sacas el freno. Te deja volver a entrar las marchas. Todo bien. Y te deja arrancar el coche. El coche no tiene ningún fallo ni nada, ya no es todo perfecto. Pues vuelves a parar el coche. Rápido, ¿eh? Y ya no te deja. La solución al problema es... Ahora os lo explico, la solución al problema que es. La solución al problema, chicos, es esto. No sé si lo veréis bien, pero hay que ajustar el embrague. Lleva unas marquitas, un recorrido, pues hay que ajustarlo a su marca o ajustarlo con el ordenador, pero el ordenador detecta que está todo bien, hace la sincronización del embrague, lo hace todo perfecto, pero lo hace lo mismo. Vamos a ajustarlo y a ver si ese momento nos deja arrancar bien. ¿Ves cómo lleva una mancha donde dejaste? Como si estuviera desplazando. Pues vamos a dejarlo en esa mancha, en esa marquita, que es donde más se ve desgastado. Y a ver si lo podemos hacer que arranque. Tendremos 3 tornillos, uno aquí y el otro detrás, y vamos a probar a ver si nos deja arrancar.
tercero. Aquí. Yepa. Y se movió. Ahora lo que vamos a hacer es ajustarlo a ese desgaste. A ver si el coche quiere arrancar mejor. Soltar un poquito más de los 3 tornillos. Intentaremos presionarlo. Ahora lo dejaremos ahí. Y apretaremos. Vamos a probar con los 3 tornillos, a ver. Apretamos. El otro está ahí detrás. Ahí. Ahí. Aquí está el tercer tornillo. Vamos a probar a ver si en esta posición arranca bien. Y si arranca bien, pues tendremos solucionado el problema. Vamos a probar. Voy a poner el contacto.